Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík, 11 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Zibá uggúa añárar Hacim saab cóhid gorí félaiyé, zulum bicí háiye, íbar kiccú fissá giyé dé thaimot kiccú hotáre aní, bout maincé bout dhoilla thaner. No thanibó ki? Añáro kittí WhatsApp asé, WhatsAppot hoór hotá, añára kiccú YouTubeot hoór hotá. Toi héen eriya. Baki raha zattú ziyón mone hoó yót hoór, thana sula diyóre faida no óibo. Eçé honikiye hádis no hoór. Iín hodún mon búz sailla gorá, antas gorí gorí hoódde. Honikiye hákikot no deké, baáre asé de ítara. Baki añárar fúna mozin, ónorare ziín hoóir. Hacim saab, morar fukkule zeçé diuthi goittó, héçe de asé kiccú, zeddúrot goittó eriya morar mazé Rohingyar kiccú neta ókkol aiyóre, neta tabbe ókkol aiyóre, híbar guruf loiyóre dol óiye. Korib bosór furar gái, iín mamela ódde. Tui iín keéngorí lof faiyé, kiccú kiccú bura maincór fóti, bura ham goróinna ókkolor fóti, bura manúic joti zagói, lof fai zagói. Íbar zoriya ziín golot ham óiye, golot ham maincé deikké yá no deké, bout zone bout dhoilla hoór. Óite fare óiye yá no, añára mukammel no ói inor mazé. Tóile manúic zibáye dol óiye, híbaye, hítarar pathor íbare de asé híro banaibó, neta banaibó. Añárattú neta nái, añárattú murar bútore táibolla, tui táibi de bana. Añárattú neta nái. Ubate zulumor haramor de asé addat fori giyói hísafe, híbaye híin eti no fare. Zeéñtte híba sáñti ókkol tuaiyé de ótto tó sáñti loon no fa. Akéri thaimot moredde yá. Mari féledde yá sáñti tuaiyé de uggúa. Loot no fa. Aró bicí zulum goijjé de bídiyo ókkol táibo. Yiánor mazé bicí dóñk diyé de tálla ar uitará uin no neeladde uá. Neeli aibó de eddin ne eddin. Kiyá? Bicí zomaiya cis bicí deri no táke. Neeli aizagói de. Tóile íbare Rohingyar kiccú tabbe ókkole lof faiyé, ziíne Bormár ladde Mog bagilla ham goré. Kiccú lof faiyé. Lof fonor fore híbare ekkán hoiyé de ki toré añára híro banaiyum. Toi koumoré endilla, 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 endilla burai ókkol ór koumollái. Bura manúic zettót bura asór cúruttu lóta loiyé. Híba zettót bura asór luwa cúru goijjé, híbar hañsé bura uo hí as cúru goijjé. Aiyóre maincé maincé hoór gái, gorér ham. Itarár matá hátot goillé bura agín amol ókkol foóñser gái, din bodin ruú bigiri zargói. Tóile híntu manúic ín bidec neeli giyói decór bútotti ham goríbolla. Onti íbar loi dol óiye de fugor sáñre zai, ziín neta ókkol asé, híin manúic ín neeli giyói bidec. Kissú Thailand giyói, kissú Malaysia giyói, kissú Canada giyói, kissú America giyói. Kiyólla? Koumor ham goríbolla. Zeçé zeçé koumor neta ókkol asé, héçe héçe zaiyóre ham goríbolla manúic ókkol neeli giyói. Tóile híbare aste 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 taalukator mazé asé íba. Endilla buraiye faiyé de, ze buraittú íbaye ar basi no fare. Ekkán burai goijjé, híane aró diyán tinnán thainní. Híane aró diyán tinnán thainní. E thanonor zoriya íbaye ki gorér? Burai zetótto din bodin barái féler. Híanor sáza híbaye path siri dáiyoré. Kiyólla? Híntu order diyé, tuñí añárar ekká dol ó, sóile path siri íba. Íba safety zagat giyói. Híbare path siri diyé yó, path ot táite yó, hoódde ki, tuáñre añára human right or mazé loi aiccúm, ítarare nissú nabud gorí felaiyum, tuáñr path ot asé de manúic ínoré, tuáñre human right or mazé loi aiccúm. Manúicor hálot honnín dahái diyé, Mog bagiye tinnúa manúic Bormár kélafor mazé dóriyoré rakí dil. Mog bagiye tinnúa manúic Bormár kélafor mazé dóri Ruáingaré 40 zon edde 30 zon maijjé buli hoói, 70 zon maijjé, 40 zon uggúa maijjé, 30 zon uggúa maijjé, endila endila tinnúa sairgúa maijjé buli hoói, tinnúa boumu ókkolóre dola gorí bídiyo banai sári diyé. Manúic híinoré Amerikár mazé lofair buli hoóiyoré Guardianor ar de asé héinla Reuteror doñr doñr midiya ókkolé manúic híinoré añára Amerikár mazé lofair, endila endila tinnúa manúic gobá dibolla aiccé Bormár kélafor mazé, en hoil. E hotá iínor sólla diyoré, e Hácim sáboré, toré yó añára héndila zagar mazé sefti gorí loi aiccúm, Mog bagiré zeéngorí ainní, héinla sefti gorí loi aiccúm, iín di hotá. Ene añárar fúna mozin, añára zaráttu fúinni. Tóile ítare sef, hóde toré añára sefti goríyoré loi aiccúm. Gobá dibolla bana. Hóde hoddinor bútore ítararé hóraf part buli hoói añára karar di felaiyum. Kiyá? Ítare zudi oçé loizai faredde óile, intú háçaiyoré, Bangladecóttu fáçai, Indiyattu fáçai, Pakistan bái ók, Indiya bái ók, fáçaiyoré zudi UN or maincór átot félai di faredde óile, uicca zudi human right or uzu félai di faredde óile, tui hóde eçe Amerika gile, tui citizen fai zabi goi, oinno kissú fai zabi goi, tui eçe táibolla súliyot óibo tui. Ar uitararé añára mon mozin, issá mozin de asé ki gorí fariyum, declare gorí di fariyum. Issá mozin ítararé añára declare gorí di fariyum. Hoddinor bútore hoddiya kiyá, ibá zettót gulá átot asé, Hácim sáb, gulá zettót átot asé. Ducmon ókkolé din bodin ki hoór, añára hoddinor bútore tuáñraré hóraf part de yían, tuáñraré añára de asé ki goríyum, zaya gorí diyum, duniyar mazé declare gorí diyum, fefare fefare gorí diyum. Kiyá? Ítarar átot gulá ibá asé. Gulá ibá tarár átot gúredde tálla, tará detail ókkol lor, baade íballa manúic di feçár, noó di feçáite, Allah hoódde ki moot te eçé asé, íba yó hodún duk faibar asé, moot asé, noó zaibar agottí, híba eçé fási giyé. Noóile híbaré loizai faille mani hóraf declare dito deri, híbaré zudi foóñsai di faredde óile, duniyar baáre uzu loizai di faredde óile, íbaye gobá dito, foóñsai, ítara de asé, nissú nabud gorí felaito, ítara uggúa héinla bafua. Ítare zottót baáror duniyai loizaiyó buli hoi acá diyé, hétalla íte ki goijjé, kem sari, mem sari, ítar thíkana sari, baáror duniyait aibálla buli ekkán zagat ailó eri, kintu dóra fori giyói. 1 tarikká dóra fori giyói, 29 tarikká Mohibullah sábore maijjé, íte 1 tarikká dóra fori giyói. Korib 25 tarikká zaiyóre announce goijjé, kemot refugee zero point ottú dóijje buli hoiyóre. Gorónor baade, tóile sure sure hálato bái, dhahaite dhahaite hálato bái. Ziín dui lombor, dui lomboror talot táa de, hósara hósara talot táa de. Furari, diyan hamot aiyé ekkán oin fuai fare, diyan ar dusara lomboror mazé kuñil uçí fare, furarir mazé. Oin fuai gile goi kuñil uçí fare. Ehón ducmonor átot fori giyói, dóra fori giyói, kintu ducmonor átot foóñiccói, holo kucíle ze honó hálote. Híbare zaá zulum gorón asé, zeañtar ottót goijjé ba morar ottót goijjé, akéri mori zargói de yá uddúa haçi haçi óre zulum goijjé. Ze sular mazé íbare bicí zulum gorá cúru goijjé, híbaye yá hoói faijjé dé, human right or mazé íbare zibáye loi zaibou en hoiyé. Human right ziyánor mazé híbaye hélaf gobá dibolla loi zaibou en hoiyé. Hín beggín misá hotá, hín beggín dúka diyé dé, híbare ducmon ókkole yá dóriyoré bañdí félaiyé. Etókkonor mazé bicí zorurot accíl íbattú, fuañijja añijja ókkolor, sáñti ókkolor bicí guzori sár, na dáibar surot asé, na basibar surot asé. Kiyá? Allaye híbar áte thénge zonzir di félaiyé, ducmonoré muúnti házer gorí di félaiyé íbare. Honókkan dáibar edde loribar surot nái. Kiyá? Azab muúnti foóñiccái. Azab muúnti foóñiccái. Toi íbare zibáine human right ot loi zaibou, de asé, yare sere hóraf declare goríbou, íbar gobá loiyóre, héinla ekkán báfa sinta gorí táikkil, hítara yó nakamot fori giyói, dóra fori baade. Íba zotó dóra fori giyói, dóra forar fóñti fóñti loi zai no farar mazé, saá Bormaye untí dhak maijjé, añáre de, human right ola untí dhak maijjé, añáre de, toi íba dara foijjé né no foré, éddur mazé Bangalor sorkarottí giya no goríyoré crossfire-ot mori giyói, noóile dái giyói buli hoiyóre Dhaka Tribune-or mazé lekí, hóde dái giyói, dáiyoré ducmon, dái giyói de ducmonor átot diyói. Ducmonor átor mazé foóñiccé goi. Hétokkónor mazé híbaye nize baze zainné de, híbar human right-or mazé zaiyóre gobá diya íballa hottór golot óiye de yían. Hétokkónor mazé kúb guzori saiyé, fuañijja aijja, sáñti ókkol. Híbare ziíne sáñti banai raikkíl, manúic híine híbare bicí nuksan goijjé. Ziín híba apna buli buijjíl, ziíne híbare ador goríbo héen tháijjíl, híine híbare bicí zulúm goijjé. Zulúm gorónor baade morar údda mori giyói de yáaddúa híbar azab, híbar fóti tái giyói duniyar uore, maincé soó sugór uore. Moriyóre foran giyói de yá foijjonto híbar azab, híbar fóti tái giyói. Azabottí hálas ói no faredde. Kiyá? Allar naformanir mazé bondar formadani nái. Zeçé Allar loi wada goijjé de cis ziyót zaga ziyán asé, hé yíanor mazé Allar wadaré hélaf goijjó de óile, ahát goijjó de yíanoré báingiyó de óile, yíanor notija híyot foóñiccé, toó foijjonto íballa kinor hálak fúrai no zargói. Mori baade mootor uore foijjonto íballá sáñza dase duniyaiye deké fán, gola haçer, sotor dahár, yián íballá sáñza. Bicí afsúsor hotá, bicí uggúa barík manúic cóitanor dúkat fori, cóitan ókkolor loi bazi, cóitanor mazé buddí ót no fai, taar di no fari, akér foijjonto bura ham gorár mazé burar uzu thani loi giyói, ar burattú firi ai no fare, akérottú bicí zolil óiyoré duniyaittú maincór muúntu mori baade foijjonto, mora foijjonto basi no fare, morar uore foijjonto azab aiyér de íbar uore. Yáiyo zará niki Rohingya thaimor mazé asó, onora becen no óiyo, etminan táko, moot ageo ói no fare, moot foreo ói no fare, Kuranor hotá. Moot hóde yián thaddí ek borabor, zetókkonot Allaye hoiyé, etókkonot óibo de. Tóile etókkon foijjonto tuáñre kiyé ki gorí no faribó, sói uddá no faribó, no? Hétolla hókkor uore asó de óile, dicár sóiyir uore asó de óile, cóhidor mora moriba, hókkor uore, Islamor dinor uore, Allar hókumor uore nái de óile, morar uore foijjonto azab zari táke. Mori baade hodún táke híin Allah behétore zane, morar uore foijjonto azab zari táke. Zará niki human right ot zaiyóre, añí ibáre loi zaiyum, ibáre dase loi zaiyóre taratori enos gorí diyum, ki ibá dase hóraf party de yián, ítara dútiya ugathaiye hoór, en hoódde yián, yián goríbolla acá accíl de yián, acá ítarar mori uiththé. Ibá moronor fóñti fóñti bekkún kini goríyore ze zikka mikka óiye. Kiyólla acá ziyán accíl yián no fura. Lekin híbar azab híbaye fai giyói, ítarar acá furai no fare de tálla buliyóre. Ehón íin goríbolla honókkan ki nái, ar chance nái. Mori giyói chance. Chance ziyán accíl, yián furai giyói. Zar azab te faiyó giyói, ubar acágan no furailé de bos. Human right or mazé manúic ibáre loi zai, develop gorí don, giyan declare gorí don, duniyaire, ibá hóraf de yián, ibá yián en goijjé de yián. E bagiye military tinnó dóri ainníle ítara zeén goijjíl, héndilla goijjíl de yián. Ítara zeén hoóil, héndilla hoibólla buliyóre ibáre loi zaibó hoóil de. Akérottú ibár za hoçé ói giyói, zoñlot, mootor uore azab. Bekkúne dua goró, baki uggúa bicí urusul, mozbut sáñti accíl, cóitanor dukattú basi no fare. Óite fare Allaye cóhidor doroja dibó, ducmon ókkole bicí zulum gorí maijjé de, yiánor mazé ibár guná hata maf óit fare. Allar mazé rahámot gorók ibáre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.